sastra keluar panjang ia hubung selingih ganda Purwantara Purwa hartos sepun wiwitan Tara hartos sepun kedaton Kedaton pun ingkang kangge cicer cenarika sing tentang mengahi setukil pidato raja kedampar benten ingkang linggih Rahwana Dasamuka Raja Alikat Winja Sampo pedalai pun Rahwana kairing Bendrung Alalatria si jangkira sejati neng wayang jejer kono tinayung sentap semoro gitu aja tergada lami-lamingan tiga sapraptane pun iya Rahwana mengatakan pengantikannya pun bunga kemarin watasuna bunga kagiri-giri kaulannya tanah kau bisa lepas bisa ucul dari kencetan gunung saudara-saudara lepas dengan pengawasan nasional depan berbancara sudah tapi kau terbingung kemenghitung susah mana ada daya saudara nya naon nu kudu dilampakeun ku kaula aya narik sambat-sambat kasar salut tulung-tulung ning sapa tobat Boncir para pengkawa kaula kadaria air sungai ados
jika ulah bisa nyemponan pengulang nanti bapak hajat ibu hajat man bingung na yun pala duit kemana na yun anak ay tadi rin lobohan na yun ang tinang sorangan na yun kemana na yun tulang na yun Perong. hala Gusti als kemana yun patul kaulah kumaha na tadi cina ay tadi para sa tiwin Magaling Paris Paris na mana yung Paris Mukha Paris Ito Makaporta na kaula Gusti Makanya gagawin sa papangbakit ni kaula Kita rima ay pambakin selain kung kaula Bunjit Luhon Ato hapon na Bilisan natin iyo ay kalapatan kaluputan di kaula Noon na niya putan Gusti Ayo dyan kau sering maklum selimang gula Noon Sir Dalam Gusti ayo noon Nomon Ngomong Ay Gusti gantis Di ba lagi ngomong Nomon Kumaha Gusti Baru selain cina buka batur Selain cina buka bintang tamu Ayo Gusti bintang tamu kaulah luar biasa Sok lapun gitu geruan adalah bintang tamu Suruh kan dia Cin Ayo